အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ Daily English and Burmese Channel ရနေပြန်လည်ပြီးတော့ကြိုဆိုလိုက်ပါရရှင်။အင်္ဂလိပ်စကားပြောကိုပတ်မှန်နိုင်ပြောတတ်ချင်တဲ့သူတွေအတွက်အထူးနေ့စဉ်သုံးသင်ခန်းစာတွေကိုဒီကနေ့မှာအပိုင်းနှစ်အနေနဲ့တင်ဆက်ပေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်။ Subscribe နဲ့ခေါင်းလောင်းလေးနှိပ်ပေးဖို့တောင်းဆိုပါရစေ။ကျေးဇူးပါဒါဆိုရင်တော့စလိုက်ပါတော့မယ်ရှင်။ဘယ်သွားမလို့လဲ Where are you going? Where are you going? ဘယ်သွားမလို့လဲ Where are you going? Where are you going? ခမရမျိုးတဲ့သွားမလို့လား Are you going to town? Are you going to town? ခမရမျိုးတဲ့သွားမလို့လား Are you going to town? Are you going to town? ဟုတ်တယ်ဈေးသွားဝယ်မလို့ပါ Yes, I'm going shopping. Yes, I am going shopping. ဟုတ်တယ်ဈေးသွားဝယ်မလို့ပါ Yes, I'm going shopping. Yes, I am going shopping. မင်းရောလိုက်မလား Are you coming with me? Are you coming with me? မင်းရောလိုက်မလား Are you coming with me? Are you coming with me? ဘယ်ချိန်ရှိပြီလဲ What time is it, please? What time is it, please? ဘယ်ချိန်ရှိပြီလဲ What time is it, please? What time is it, please? မင်းအချိန်ရပြီလား Have you got time? Have you got time? မင်းအချိန်ရပြီလား Have you got time? Have you got time? ခမရနိုင်ဘယ်ချိန်ရှိပြီလဲ What is the time by your watch? What is the time by your watch? ခမရနိုင်ဘယ်ချိန်ရှိပြီလဲ What is the time by your watch? What is the time by your watch? ကျုံနာရီကနည်းနည်းနောက်ကျတယ် My watch is a bit slow. My watch is a bit slow. ကျုံနာရီကနည်းနည်းနောက်ကျတယ် My watch is a bit slow. My watch is a bit slow. ဒါကဘယ်လောက်လဲဒါကဘယ်ဈေးလဲ How much it? How much it? ဒါကဘယ်လောက်လဲဒါကဘယ်ဈေးလဲ How much it? How much it? ဒီဟာကိုကျွန်တော်ဝတ်ကြည့်ပြရစီ May I try this on? May I try this on? ဒီဟာကိုကျွန်တော်ဝတ်ကြည့်ပြရစီ May I try this on? May I try this on? ခမရနဲ့လိုက်တယ်တကယ်ကိုလှတာပဲ That suits you very nice indeed. That suits you very nice indeed. ခမရနဲ့လိုက်တယ်တကယ်ကိုလှတာပဲ That suits you very nice indeed. That suits you very nice indeed. မှန်ကြည့်ချင်တယ်ဆိုရင်ဟိုမှာရှိပါတယ်နော် There's the mirror if you like. There's the mirror if you like. မှန်ကြည့်ချင်တယ်ဆိုရင်ဟိုမှာရှိပါတယ်နော် There's the mirror if you like. There's the mirror if you like. ဒီထက်ကောင်းတာရှိသေးလား Have you anything better? Have you anything better? ဒီထက်ကောင်းတာရှိသေးလား Have you anything better? Have you anything better? ဟုတ်ကဲ့ရှိပါတယ် Yes, we have. Yes, we have. ဟုတ်ကဲ့ရှိပါတယ် Yes, we have. Yes, we have. သူပဲချိန်လောက်ပြန်လာမယ်လို့ထင်တယ်လေ What time do you expect him back? What time do you expect
him back? သူဘယ်ချိန်လောက်ပြန်လာမယ်လို့ထင်တယ်လဲ What time do you expect him back? What time do you expect him back? မင်းကိုတွေ့ရတာငါသိပ်ဝမ်းသာပါတယ် I am very glad that I meet you. I am very glad that I meet you. မင်းကိုတွေ့ရတာငါသိပ်ဝမ်းသာပါတယ် I am very glad that I meet you. I am very glad that I meet you. ငါမင်းကိုပြန်တွေ့ရဖို့မျှော်လင့်ပါတယ် I hope to see you again. I hope to see you again. ငါမင်းကိုပြန်တွေ့ရဖို့မျှော်လင့်ပါတယ် I hope to see you again. I hope to see you again. မင်းငါ့ကိုကူညီနိုင်မလား Can you help me? Can you help me? မင်းငါ့ကိုကူညီနိုင်မလား Can you help me? Can you help me? ဘာများကူညီပေးရမှာလဲ What can I do for you? What can I do for you? ဘာများကူညီပေးရမှာလဲ What can I do for you? What can I do for you? မင်းရဲ့ကူညီမှုအတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် Thank you for help. Thank you for help. မင်းရဲ့ကူညီမှုအတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် Thank you for help. Thank you for help. မင်းဘယ်မှာနေသလဲ Where do you live? Where do you live? မင်းဘယ်မှာနေသလဲ Where do you live? Where do you live? တောင်ကိုရီးယားနိုင်ငံကိုမင်းသဘောကျလား Do you like South Korea? Do you like South Korea? တောင်ကိုရီးယားနိုင်ငံကိုမင်းသဘောကျလား Do you like South Korea? Do you like South Korea? မင်းအဲ့ဒီကိုရောက်တာဘယ်လောက်ကြာပြီလဲ How long have you been there? How long have you been there? မင်းအဲ့ဒီကိုရောက်တာဘယ်လောက်ကြာပြီလဲ How long have you been there? How long have you been there? ဒီနေ့ညငါချိန်ထားတာတစ်ခုရှိတယ် I have a date this evening. I have a date this evening. ဒီနေ့ညငါချိန်ထားတာတစ်ခုရှိတယ် I have a date this evening. I have a date this evening. 9 နာရီတိတိမှာငါအိမ်ကနေထွက်မယ် I will get out of the house directly the clock 5. I will get out of the house directly the clock 5. 9 နာရီတိတိမှာငါအိမ်ကနေထွက်မယ် I will get out of the house directly the clock 5. I will get out of the house directly the clock 5. နေကောင်းကြလား How's everything? How's everything? နေကောင်းကြလား How's everything? How's everything? ကောင်းကြပါတယ် Yes, fine. Yes, fine. ကောင်းကြပါတယ် Yes, fine. Yes, fine. မင်းချမ်းမဲ့ထင်တယ်နော် You feel cold, don't you? You feel cold, don't you? မင်းချမ်းမဲ့ထင်တယ်နော် You feel cold, don't you? You feel cold, don't you? မဆိုလောက်ပါဘူး Not exactly. Not exactly. မဆိုလောက်ပါဘူး Not exactly. Not exactly. ငါမင်းကိုသဘောမကျဘူး I don't like your brother. I don't like your brother. ငါမင်းကိုသဘောမကျဘူး I don't like your brother. I don't like your brother. ငါလည်းသဘောမကျပါဘူးလေ Neither do I. Neither
do I. ငါလည်းသဘောမကျပါဘူးလေ Neither do I. Neither do I. လူတိုင်းဟာဒီလိုပါပဲ So does everyone. So does everyone. လူတိုင်းဟာဒီလိုပါပဲ So does everyone. So does everyone. ဒါကဘာတူလဲ Who is it? Who is it? ဒါကဘာတူလဲ Who is it? Who is it? ဒါကျွန်တော်ရဲ့တငယ်ချင်းပါ It is my friend. It is my friend. ဒါကျွန်တော်ရဲ့တငယ်ချင်းပါ It is my friend. It is my friend. အဲ့ဒါဘာတူလဲ Who is it? Who is it? အဲ့ဒါဘာတူလဲ Who is it? Who is it? ငါပါ It's I. It's I. ငါပါ It's I. It's I. ခမည်းဘာတူလဲ Who are you? Who are you? ခမည်းဘာတူလဲ Who are you? Who are you? ကျွန်တော်ကောင်းကြော်ပါ I'm Gangjo. I'm Gangjo. ကျွန်တော်ကောင်းကြော်ပါ I'm Gangjo. I'm Gangjo. ဒီနေ့ကဘာနေ့လဲ What date is today? What day is today? ဒီနေ့ကဘာနေ့လဲ What date is today? What day is today? စနေနေ့ပါ It is Saturday. It's Saturday. စနေနေ့ပါ It is Saturday. It's Saturday. တနင်္ဂနွေနေ့ကဘယ်နေ့ရက်နေ့ကြမလဲ What day will it be on Sunday? What date will it be on Sunday? တနင်္ဂနွေနေ့ကဘယ်နေ့ရက်နေ့ကြမလဲ What day will it be on Sunday? What date will it be on Sunday? 22ရက်ဖြစ်လိမ့်မယ်လို့ထင်တယ် It will be 22nd, I think. It will be 22nd, I think. 22ရက်ဖြစ်လိမ့်မယ်လို့ထင်တယ် It will be 22nd, I think. It will be 22nd, I think. မဲဗုဒ္ဓဟူးနေ့လာမလား Are you coming on Wednesday? Are you coming on Wednesday? မဲဗုဒ္ဓဟူးနေ့လာမလား Are you coming on Wednesday? Are you coming on Wednesday? အင်္ဂါနေ့မှာကျွန်တော်အိမ်ကိုရောက်မယ် I'll be home on Tuesday. I'll be home on Tuesday. အင်္ဂါနေ့မှာကျွန်တော်အိမ်ကိုရောက်မယ် I'll be home on Tuesday. I'll be home on Tuesday. ခမည်းဘယ်တော့ကမွေးဖွားတာလဲ When were you born? When were you born? ခမည်းဘယ်တော့ကမွေးဖွားတာလဲ When were you born? When were you born? ကျွန်တော်1990မှာမွေးပါတယ် I was born in 1991. I was born in 1991. ကျွန်တော်1990မှာမွေးပါတယ် I was born in 1991. I was born in 1991. မင်းညီမကိုချစ်သူတွေ့နေပြီလား Is your sister in love? Is your sister in love? မင်းညီမကိုချစ်သူတွေ့နေပြီလား Is your sister in love? Is your sister in love? ငါသိသလောက်တော့မတွေ့သေးပါဘူး Not that I know of. Not
that I know of. ငါသိသလောက်တော့မတွေ့သေးပါဘူး Not that I know of. Not that I know of. ခမရဘယ်တော့က passport တက်တန်းတိုးခဲ့တာလဲ When did you extend passport? When did you extend passport? ခမရဘယ်တော့က passport တက်တန်းတိုးခဲ့တာလဲ When did you extend passport? When did you extend passport? ပြီးခဲ့တဲ့အပတ်ကပါ Last week. Last week. ပြီးခဲ့တဲ့အပတ်ကပါ Last week. Last week. ခမရဘယ်တော့ငွေလွှဲမှာလဲ When will you send money? When will you send money? ခမရဘယ်တော့ငွေလွှဲမှာလဲ When will you send money? When will you send money? တနက်လာနေ့ပေါ့ On Monday. On Monday. တနက်လာနေ့ပေါ့ On Monday. On Monday. ခမရဘယ်တော့နိုင်ငံခြားသွားမှာလဲ When are you going abroad? When are you going abroad? ခမရဘယ်တော့နိုင်ငံခြားသွားမှာလဲ When are you going abroad? When are you going abroad? နောက်နှစ်ပေါ့ Next year. Next year. နောက်နှစ်ပေါ့ Next year. Next year. ဘယ်သူမှအလုပ်လုပ်ခွင့်ပြုချက်ရှိတယ်လေ Who has work permit? Who has work permit? ဘယ်သူမှအလုပ်လုပ်ခွင့်ပြုချက်ရှိတယ်လေ Who has work permit? Who has work permit? ကျွန်တော်တို့အားလုံးမှာရှိပါတယ် We all have. We all have. ကျွန်တော်တို့အားလုံးမှာရှိပါတယ် We all have. We all have. ခမရဘယ်တော့ကလစာရတာလဲ When did you get salary? When did you get salary? ခမရဘယ်တော့ကလစာရတာလဲ When did you get salary? When did you get salary? ဒီမနက်ကပါ This morning. This morning. ဒီမနက်ကပါ This morning. This morning. မင်းရဲ့ရုံးကဘယ်မှာလဲ Where is your office? Where is your office? မင်းရဲ့ရုံးကဘယ်မှာလဲ Where is your office? Where is your office? ခမရဒီဟာကိုဘယ်တော့ကရောက်တာလဲ When did you arrive here? When did you arrive here? ခမရဒီဟာကိုဘယ်တော့ကရောက်တာလဲ When did you arrive here? When did you arrive here? ပြီးခဲ့တဲ့လကပါ Last month. Last month. ပြီးခဲ့တဲ့လကပါ Last month. Last month. ဒါဘသူအတွက်လဲ This is for whom? This is for whom? ဒါဘသူအတွက်လဲ This is for whom? This is for whom? ဒါသူ့အတွက်ပါ This is for him. This is for him. ဒါသူ့အတွက်ပါ This is for him. This is for him. ဒီကနေ့သင်ခန်းစာကိုဒီလောက်နဲ့ရန်နာခွင့်ပြုပါရှင်နောက်တစ်ခေါက်တည်းရဲ့အသက်သက်တော်သင်ခန်းစာတွေကိုလည်း Daily English and Burmese Channel ကနေဆက်လက်ထောင်းနဲ့တင်ဆက်ပေးပါအောင်မယ်နော်ဆက်လက်ပြီးတော့ချစ်ခင်အားပေးကြပါအောင်လို့ပြောကြရင်းနဲ့နှုတ်ဆက်ပါရစေ Bye bye